sjá byrjunliðið hjá Keflavík. Hér kemur það upp á skjáin. Telma Dís Ágústsdóttir númer 10, 11 Emilía Ósk Gunnarsdóttir númer 6 eða 15 Ariana Moorer, númer 14 Erna Rún Hákonardóttir númer 9 Salbjörg Ragna Sævarsdóttir. Þetta hefðbundna byrjunliðið hjá Keflavík hafa byrjað svona nánast alla leiki í vetur. Þá má sjá næst byrjunliðið hjá Snaefell. Númer 4, Andrea Björt Ólafsdóttir, númer 10, Gunnhildur Gunnarsdóttir og mínum mati ein aðal ástæðan fyrir að við erum hérna í kvöld, það Gunnhildur, hún mætti til leiks í leik 3. Númer 3, Arina Ellenberg fyrir gefið, númer 11, Berglind Gunnarsdóttir, númer 7, Bryndís Guðmundsdóttir. Það allt að verða klár og við erum klár líka. Hvað það bara að draga til saman? Berglind Gunnarsdóttir sjáum það, hún með svona smá glóður að hérna. Hún fekk vænt högg í síðasta leik. Hún mun hoppa á móti Salbjörgu. Gunnhildur. Gríðalegur íþróttamaður. Ég heyrði þú varst að tala áðan, Pálina. Gunnhildur að skiptir svo miklu máli að hún sé að hreyfa vörnina hjá Keflavík með þessum hlaupum. Hún svo góð að hlaupa að leikuliðinni. Já, við tölum að það var Emilía sem var... Og Emilía hjá Keflavík. Emilía og Telma líka, þær eru rosalega góðar á þessum hlaupum. Þær eru bara mjög hreyfanlegar. Já, það er... Þegar þær eru ekki hreyfanlegar, þá lenda liðin í vandræðum. Já, það er algjörlega. Við höfum tekið eftir nýja einmitt í þessu einvígi þegar þessi sóknarleikurinn staðnar hjá þeim. En þetta allt að byrja og þetta komið á stað. Og hverju á boltanum, það sýnst að vera bara dómarakast aftur. Og það milli Andri og Berglindar, þær eru nú liðsfélagar. Þannig að ég ætla að vera ekki bara að kasta aftur upp. Það sem ekki spenna að þetta bara kauriboltinn er sem tilbúin í þetta. Dómararnir eru að ræða saman hvort það hefur komið valda boltanum og það... Það hlýtur bara að vera annað dómarkast. Það er bara strax setja upp að þetta 5 sekúndur eða ekki einu sem 5 sekúndur þá bara er orðið dómarafundur. Já, þau vilja skipta þau manni í leikmanni í dómarkastinu, vilja fá Ariana Moorer, skipta henni út fyrir Salbjörgu. Já, hún hafði... Þetta hef ég ekki séð áður, Hústi. Nei, ég er alltaf að sjá okkar nýtt. Það er alltaf eitthvað nýtt og það er Keflavík sem byrja. Ariana Moorer. Ariana Moorer, fyrsta sóknin er Keflavíkur og Telma Dís. Keflavík byrjar í flex sókninu sinni. Og ég sýnir svona, Gústi, Erna. Manni líður þannig eins og leikmenninni séu að pressi séu algjörlega fara úr þeim eftir svo fyrstu þrjá leiki. Já, þetta er fyrsta karfan hér. Telma með fyrstu körfuna. Já, hún ætlar að stimpla sér strax inn. Hún var mögnu í fyrsta leiknum og síðan hefur hún verið að stíga helst upp í fjórða leiknum á Bryndís með fyrsta skoti fyrir Snaefell og að geigar að það er loftbolti. Það er langt síðan að séu þetta frá Bryndísi. Það er spurning hvort það sé einhver spenna í þeim, auðvitað er einhver spenna, það er ekki að spurja því. Það er smá vesen með klukkuna og það verður að kippa því í liðin. Þetta er alltaf rólegast að kefla aftur í flexzónin sinni Erna nær hér stökkskoti rétt fyrir framan vítalínuna og það geigar Ellenberg með sendingu fram á Berglindi og Berglinda fá þessi sónavillu. Sjáum hvernig Emilía spila vörðin hérna, sjáum við flottu varnarleikur og... Æsileg varnarleikur, þetta bara stólið bolti. Þetta Emilía. Já, unnum bolti fyrir Keflavík að byrja aðeins betri en það. Næfisliðið hefur ekki náð einu skotið og hafa loftbolti. Þetta bara tvær sóknirbúnar. Moorer þarf að skipta áfram af boltahindrunum og Moorer situr það niður og kemur Keflavík fjórum stigum yfir. Mikið búin að tala með þess að pick and roll sókn hjá Keflavík að vera bara í vera illa með vörninni á Snaefell. Sjáum að klukkan komin inn, þetta allt í lagi í okkur. Sérðu gott í hvað Anna Gunnur dýfir sér inn á Ernu, hún er aðri lítið hærri en hún. Og það greinilegt að Gunnur ætla að láta til sín taka í sókninni eins og hún gerði í síðasta leik. Já, Gunnur er líka svo sterk, rosalega mikill munur á hennar framlagi í síðasta leik bara líka þessu andlega framlagi og Ellenberg fer hér á körfina að hún stigasti leikmann í seinvi hinga til hún nösk, hún Moorer, hún rænir þessu frákast eiginlega Ellenberg með 32 nei og hér þriggjasti að karfa bara Ernu og 7-0
Ellenberg stigasti leikmann í einvíinu og kom með tæp 32 stig með til leik. En Keflavik byrjar hér 7-0 og það lítur að hjálpa sjálfstraustinu mikið. Verðmeila Bryndís galopinn eftir boltahindrun. Verðmeila kom inn á að Erna var vinstra megin bara svona séð svo ég held við ekki séð körfu frá hún í hægra megin á þriggjastilinu í þessu innvíin. Já, hún hefur verið einmitt að skora meira hægra megin og ekki vinstra megin, ekki? Já, var að vinstra megin akkurat. Alltaf að skora vinstra megin. Og Erna ótrúlega mikilvægt fyrir Keflvíkinga ef Erna komin inn í þetta strax. Hann svo mikil ógn fyrir utan. Boltahindrun, Bryndís gerir mjög vel hérna og Ellenberg líka og þær vinna boltan. Snaefell stelpur koma hér fljótt upp og Ellenberg reynir að koma boltanum en Gunnhildur kemur á hann og þær tvítekkana þá opnast fyrir Andreu. En Moorer gerir vel og vinnur boltan fyrir Keflavík og Telma gefur hann aftur og Moorer og Erna með fyrtjasta skoti vinstra megin. 10-2. 10-2, það megi ekki skilja hann eftir að opna. Hún svo skotvirs, það rættur líka þekkja að hún spilaði í snæfellinni fyrra. Og Gunnhildur, Berglín, kemur hann að veikulinni og opnast fyrir Bryndísi. Ekki lengi, Ellenberg fer í stórskoti frá vítalinni, það geigar og Telma Dís með frákastið. Keflavíkurliðið að byrja mun betur en snæfellsliðið. En þetta bara rétt að fara á stað. Salbjörg með frábæra sending og Telma Dís og Ingi Þór býður leikið leið. Frábær byrjun hjá Keflavík. 10 stiga munur eftir aðeins 3 26. Hvað segir þessa byrjun, Pálma? Eins og ég segi, ég auðvitað sakna Keflavík stelpur Birnu og hún alltaf frábær leikmaður en ég held bara að þetta aldrei efnaður. Fá með heyri Inga. They're looking for. So no matter who you got. You gotta run to her, straight to her. Ef þú ert að pota upp hérna, komum við hérna, þú bara back, control. Þú erum að be more physical with them, it's too easy for them. The offense, they don't have to fight with more than one screen. No matter what we're running, stay. I wanna see three, okay? I see both sides. Let's see what's out there. Take it to them here. Let's step it up. Let's go. Ákonadóttir heldur betur að stimpla sig inn. Hún komin með 60. Tvær þriggjastiga körfur hér á vinstri kantinum eins og Pálinn var að benda okkur á að skora. Já, allar þriggjastiga körfur á vinstri kantinum Já, líka móti Skallagrím. Ég held að stúlkan sé bara í 55% þriggjastinu í inninu. Já, hún að skjóta svakalega vel. Og byrjar hennar leik vel. Og sjáum hvernig þetta leikli virkar fyrir Snaefell. Ingi Þór náða aðeins að lesa við sínum stelpum. Sjáum hvernig það kveiki eitthvað í þeim. Bryndís fer þá á móti Salbjörgu 1 og 1 og það geigar en Bryndís nær sól frákastinu og það geigar aftur. Bryndís reyna að komast upp og Keflavík stelpur komast í boltan. Það dómarakast. Þetta eins og ég kom inn á áðan með þarna drengjunum Jóna og Kjartan alltaf að Bryndís svo sterk í körfunni og þegar hún fer upp, ef hún hittir ekki, kannski, þá nær hún einhverju sóknarfrákastunni en yfirleitt fær hún villu eða nær að klára en það svona að halda boltanum. Bryndís virkilega góðu sóknarleikmaður og klóku varnarleikmaður. Frábær sending! Vilja vel gert! Ná, eins og ég segi, frábær sending! Og Snaefell komið þá með 4 stig, 12-4. Boltahindrun. Og það eru ekki ágætlega hérna núna. Það eru að láta hann hafa fyrir því að gefa boltan. En átti gefa bara beint á milli og hér fer Salbjörg móti Ellenberg og nýta sér þetta. Já, þetta einfalt og áhrifaríkt. Nýti sér hæðamun og styrtamun á móti Ellenberg. Sjáuði þetta, hraða breytinguna hjá Ellenberg og finnur þá Gunnhildur sem er í langa tvist. Stígur hér á prýtjastirinn og þetta geigur og Telma Dís með frákastið. Og Moore skýrur hér Ellenberg eftir og opnast fyrir Salbjörgu og Salbjörgu með skota að vítalínni að litlinum. 16-4. Þetta ótrúlega tölur sem við erum að sjá hérna í upphafi. Þetta bara léleg vörn Snaefell. Snaefell stíg fyrstu 5 mínútur bara allt of mikið. Og Ellenberg að misnota hér. Kjöru tækifæri. Var illa með þetta. Ellenberg aftur. Er ekki sammála þín með vörðinni á Snaefell? Já, vörðin er... 16 stig í fyrstu 5 mínútur er svolítið mikið. Ég spurði Inga Þór hérna með litla heilan og það kannski ekki allir sem skildu það. Inga Þór er búin að tala nokkuð um það áður í vetur að
ef að litli heilinn hafi verið að segja þar að segja að verið of ánægð með sjálfan sig þá á maður til að slaka á og það spurning hvort þessi sigur hvort það séu bara hreinlega sátt með þennan sigur ég trúi því varla nei en alla hana með upp þá verið þar ekki eins stemdar og í síðasta leik en Bryndís opnast hér í teiknum og situr þetta niður minkar þetta aftur í 10 stig 16-6 Moorer Þar Snæfellsvörðina halda betur, það að skora hér 16 stig á fyrstu 5 mínútunum og Moorer fer á Ellenberg og nú miklu meiri styrk á móti Ellenberg og fer á næti snæsir í 2 vítaskot Ellenberg ræði lítið við þennan kraft Hún bara svo sterk þessi stúlka Já, hún rosalega, rosalega kröftug ólíki leikmenn hún á Ariana Moorer og Ariana Ellenberg Erin Ellenberg. Þú eru duglega að rugnast á þessu nöfnum. Já, algjörlega. Það einhvern veginn heita Erin og Ariana. Nei, þetta kannski ekki. Ariana Moorer setur bæði víti niður. 18-6. Keflagliðið að skora 18 stig. Hér á upphafs mínútunum. Það að fara vel yfir 100 stig. Þetta heldur svona áfram. Ellenberg. Setur stöðstunni. Þetta algjörlega hennar skot. Algjörlega, við með þetta aftur í 10 stig. Moorer á telnu. Salbjörg. Það spila flexónina. Það spila leikmenn alla stöður og Salbjörg fer í stöðskoti og þetta loftbolti en Moorer með frákastið og fer þá í 30 skot sem geigar. Lítið eftir að skóklíkuna þegar Moorer tekur þetta skot og Ellenberg sækir að inn í teginn og setur aftur stöðskot niður. Hún vel tengd. Það að komast í betri takt við leikinn. Komið fjögur, stýr röð. Áttastega munur. Erna með tvo þrista niður. Salbjörg, fjögur stig. Liðin farin að þekkja hvort annað aðeins betur. Það eru þekkjaður þá Emilia gerir þetta mjög vel. Liðin að það múið að spila, þetta áttundi leikur sem að spila núna í vetur á móti gröðuru. Liðin þekkjast mjög vel. Fjórði leikur núna tæpum tveimur vikum. Þeir eru yndi fyrir að gera breytingar á sínu liði, Aldarleif og María Björs að koma inn á og Sverri Þór gerir líka breytingu. Írina Sól og Þórana Kika að koma inn á. Þórunn að kika með 19 stiga bekknum í einvínu. Mest stigaðist á eftir Birnu. Og Moorer, sjá hvernig sterkur frákastari Moorer. Hann bara... Þetta svo mikið þegar hún leikstjóndi sem svona sterkur frákastari. Hann ber upp boltan og startar þessum hraðarhlaupum. Og Þórunn að sækja strax á Ellenberg, en Ellenberg við það að stela boltanum. Emilia sækir að brindi sig. Og þetta sniðskot geigar. Ellenberg með langa sendingu hér fram á Berglindi og Berglind með snýskot og situr það niður. Mjög góð stíf fyrir Snæfell. Áttast eða munur aftur. Moorer á Þórunni. Þórun sækir aftur bara á körfuna órætt og situr það núna niður. Það við að tappa boltanum að hann. Svo mikið sprengikraft Þóruna. Já, hún með svakalega sprengikraft. Hún næri einhvern veginn, svolítið hún náði skrifin áfram, samt var einhvern veginn en samt klár. Þetta bara, þetta sjá þetta. María finnur Berglind og Berglind sækir hér á Írinu og fær hér tvö vítaskot. Svona að ég tekji eftir því að Ariana Moorer, það keppur steflu, það við erum búin að tala mikið um það. Það alltaf bara að spila. Ariana Moorer var rosalega pirru í síðasta leika kvart yfir dómum. Já, sjáum hérna strax núna fyrir að sína svipriði. Gerðu það líka á það. Já, þetta eitthvað sem ég tók allan ekki eftir mikið með keflagliðið í hinum leikjunum. Nei. Það svona eins og það sé aukast. Já, eitthvað annað... Það spurning hvað sé eitthvað þreita og einbytting. Ég veit ekki hvað það Jón heldur að koma aðeins inn á þetta hérna í settinu. Hann kannski mjög að þekkja maður betur en við. Og Berglind missir seinna vítið. Nýjum stegar munur, Emilia sækir í miðina og kemst hér alveg að körfinni og situr það niður. Þjóðskalur hraði. Nú Írina Sól reyndar komin inn á Þórana en það eru allir leikmenn Keflavík fór inn á. Fyrir utan Írina eru komnir á blað, stigalega séð, sem mjög sterkt fyrir Keflavíkliðið. Það virkilega sterkt, þú þurfa að passa þær allar og Berglind með sólnafrákast. Ellenberg fer í 30 stegar skot.
Þegar tíma bara þriggjasta skot. Já. Og svo sé alveg vís til að setja það niður þá kannski. Já, þetta líka þetta svona alltaf þunn lína hvernig þú vilt fara með svona leikmann eins og Ellenberg sem svona góður sóknarleikmaður. Hvort þú vilt ekki gefa henni líka smá frjálsræði. Af því að hún búin að skora, hún stigasti leikmann, hún 32 stiga með þetta í einu mínútu. Skotleifi. Já, algjörlega með skotleifi og verða alltaf eitthvað slök skot. Það skiptir mestu máli að það séu flest skot. Það ekki að spila hörku vörn á Emilíu, ég verður henni ekki. Þóra hann henni í vandræðum og það Bryndís. Sem, já, vinnur henni að bolta fyrir Snaefell. Bryndís Gunnarsdóttir. Gunnhildur að koma aftur inn á eftir stutta hvíl, skiptir við Berglindi. Birnu Valgerði. Alveg 16 ára og það erfitt að setja upp í stúdíó og setja sínar áfram. Ég get ekki ímyndið mér að ég þurfti reyndar einu sem gerði sem þjálfari þeir þjálfaði þeir palla að setja upp í stúdíó í beikarústaleik. Það alveg mátt sitt óttar. Já. Jó. Það var erfitt. Nei, ég get ekki ímyndið mér að hvernig það að setja í stúdíó og horfa á Horfa á vinkunum sínar vera að spila svona mikilvæga leik eins og hann í dag. Kemur Sara Dilja inn á fyrir Bryndísi og Katla að koma inn á í Keflavíkurliði. Katla hefur ekki verið að spila mikið í einvíinu. Sverri talaði um það í viðtalinu á hana. Hann myndi fara og Ellenberg situr frist. Fara kannski dýbra á dekkin heldur en hann hefur verið að gera í einvíinu vegna þess að Birna ekki að spila. 24-16, það 55 sekundir eftir. Moore. Ja. Hún verður að skjóta þessu. Má ekki. Má ekki hika. Hikar sama tapa. Og aldalega gerir mjög vel hérna en Moore að taka frákastu og þær brjóta á henni. Það ekki dæmt. Moore fer aftur upp og nú fara úr vittuna. Ingi Þór ekki sáttur með að hún getur ekki tekið frákastu. Það í vandræðum með Moore í frákastunum. Hún bara það líkamlega sterk. Hún hefur bara líkamlega yfirburði yfir flestara leikmenn á vellinum, það bara þannig. Ariana Moorer frákastahæsti leikmann í einvíinu, hún með 50 frákust í fyrstu þremur leikjunum. Hún með tæp 17 frákusta meðatal í leik. Í þessu leikinn í kvöld, þá hún strax byrjuð að safna frákust, hún með 8 frákust. 8 frákust? 8 frákust, í fyrsta leikjunum. Það svakalega. Hvað hún hafa? Hún hitt nú ekkert. Sigur að hæða þú. Maríu, Þóra hann til varnar. Maríu sækir í miðuna með vinstri, finnir þar Söru, Sara sækir í miðuna. Hérna vildi ekki fá skref, frábær vörn hjá Þórunu. Og þetta telst nú heldur sem frábærs líka hjá Moore og hér fiska Moore bara að vildu. Þetta frábærlega gert hjá Ariana Moorer. Þetta bara rosalega, fá hann klókana, veit að Sara fyrir aftar sig. En hérna Snæfell að græða, það eiga síðasta, ja, Keflavík segir, eiga síðasta skoti væntanlega. Það bónus næst. Nú spurning að þær hafa svolítið verið að ekki nýta sér skotlökuna þegar þær hafa fengið tækifæri til þess. Bara bæði lið. Já, það er ekki. Það er ekki svona. Moore kannski aðeins meira því hún svo, hún svo klóku leikstjóndi. Hún stundum eins og hún hefur gleymt í hvað klukkan var, klukkan slæð. Moore að sækja hér á Maríu. Við það missa boltarinn og opnast fyrir Þórunni. Þórunni með þrist. En sjáum hvernig dýrmætt húst að hafa svona leikstöndur sem hefur svona mikla trú á því. Keflavík þarf að finna þetta bara. Erlendi leikmenn að trúir á því, þá setja þetta bara niður. Algjörlega, ég veit því, kjartan að því. Takk fyrir það Ágúst og Pálína og þetta hárrétti á Pálínu, Jónni. Hvernig Ariana Moorer spilar, hún spilar aðra leikmenn upp og það gefur þeim trú og traust. Já, þær vita það bara að þegar þær fá boltan og þá eiga þær að skjóta ef þær opna. Er eitthvað sem kemur óvart svona í sem fyrsta leikhluta? Ef eitthvað kemur óvart þá það hvað Snæfell kemur í rauninni flatt inn í þetta fyrstu mínum. Það einhvern veginn ná ekki að jafna þessa orku sem Keflavík er að setja í þetta? Nei, ég átti von á því að Keflavík kæmi
sannarlega komið inn í hennar leik, snar brjálaðar og ætluðu heldur betur að vinna eða láta Snæfell vinna fyrir þessu og þær heldur betur. Emilía Ósk Gunnarsdóttir, svo stemminguna, geðveg stemming í stúkunni en Emilía Gunnarsdóttir og Erna Hákonardóttir sama búin að gera þetta í 12-14 stig fyrir Keflavík. Þetta gríðarlega mikilvægt að fá þar inn í þetta svona strax. Heldur betur, ég meina Erna setur 2-3 stá og Emilía búin að vera keyrð frá körfunni og hún náttúrulega svo rosalega skreflöng að hún tekur eitt skref á meðan aðrir taka 3 og búin að vera að setja þessi layup niður. Þetta náttúrulega ómetanlegt fyrir Keflavík. Tölfræðin hjá Ariönu Móri fyrir geði gríp fram við þér. Hún mögnuð. 7 frákost, 3, þar á 3 sóknarfrákost, 3 stóðsetningar, 6 stig, 2-3 skotum. Já, já, hún er að greinilega staðra á henni því að hún ætlar að klára þetta einn dag. 1-4 fyrir geði, já, þetta hún frábær. Já, það bara svolítið. Hvað sjá hún hún? Snæfellingar hljóta að koma Já, nú Ingi búinn að fá 2 mínútur til þess að aðeins að hrista upp í þessu hjá sér og hann ætlast væntanlega til þess að þær komi sterkari tilbaka og sterkari inn í hana fjórðung heldur en að byrjuðu leikinn og ég hef reynda trú á því að það gerist að það spurning hvað Keflavík eru sterkar á sálinni. Aftur yfir til líka krakkar. Takk hérlega fyrir það, það hárrétt hjá okkur að Ariana Moorer að spila virkilega vel en hún hefur gert það áður í vetur þegar hún hefur átt kannski frekar slakan leik eins og í hólminu síðast var hitta mjög illa hitta tæp 30% og hún hafði frábæran leik og eftir Þetta, sjáðu í Írinni hennar, vinnir þetta aftur að hörku Já Vílík barátta í Írinu Gerir þetta virkilega vel Já, það hérna gott það frá fjálfunni sínu Gunnar Stefánsson og Störri Þór Kannski gott þegar við förum að þessi staðreindir, þá akkur 365 dagar síðan en að Snæfellinga lyftu Íslandsmeistaratitlinum. Það akkur ár síðan í dag. Þannig að ef það kveikir gíðum, þá, hvað gerir þá? Ja, það gerir það ekki neitt. Það eru trefaldir Íslandsmeistar eins og svo margokk og koma fram. Þetta lítur ekkit allt og vel út fyrir það, en sem betur fyrir Snæfell, það nægur tími til stefnu. Verður svona kvöld hjá þessari dömu. Ariana Moorer heldur áfram með sýninguna sína. Komið nýjast. Komið 8 stig, segi ég, og ég Erin Ellenberg settur frist. Lítur Ellenberg frist. Já, hann vissar ekki rosalega aðeins í andlitinu. Já, eins og sé eitthvað svona smá vonleysi eitthvað. Þar fyrir að rífast í gang. Það var allt annað kraftur í þeim í hólminum. Og Moorer heldur áfram. Það ráði ekki við hana. Það verður að gera eitthvað annað þessari. Eitthvað annað á þessari bolta að pick and roll vör. Ellenberg, sjáum Ellenberg, það mæði mikið á henni. Ellenberg fyrir mjög erfið skot og það bara varið hjá Selbergu. Heldur maður sé svo þarna, Kosti. Mér finnst þér svo munurinn þarna. Þarna hefði Ariana Moorer gefið boltan á einhverja, á samherja. Sjá hvað eru margar í kringum. Já, það fyrir bara 3. Hún er 3 og tekur skotið. Já. Sjáum Sverri Þór, hann er heldur betur að rífa þær í gangu. Við fáum að heyra Inga Þór. Berglund is going to be in the middle, Aaron and Gunno. Hey, we got to be faster than they are. We got to be quicker in rotation than they are. 11, okay. They go too high pick here, or they go single pick. We're not switching. Okay. I want you to do 5 over, and I want you to hatch and get back. Then we want the other ones here to zone. Hey! Keep them in front of you guys, ladies. Hey! Our only job now is to get ourselves to go and play. Don't try to pick up their pace. Just play it on. Okay, go for it. Við sáum hérna, Pálína, að einhverjar að gera breytingar. Hann var í svæðisvörð, hann var í 30 svæði síðan var líka að gera breytingar á pick and roll vörnum sinni. Hann vill hættir að skipta. Þetta bara headsa. Já. Hvernig nýst þér á þetta? Nýst bara, ég meina, eitthvað verður hann að gera. Þetta gekk vel í hólminum. Já, hann hefur ekkert svör, þannig eitthvað verður hann að gera. Þetta er spurning, hvað þetta sé svarið? Andrea, Þórunu, Andrea, sækir Þórunu. Og Berglind, þetta er að skipta á þessu og Berglind, það er áttu skref. Og fyrsta sónin, eftir leikliði rennur út í sandin. Það má eiginlega ekki gleyma honum, hann náttúrulega algjör herfóringi og hann búin að gera þetta oft áður, hann þekkir þetta alveg. Já, ja, við séð það líka, það meiri orka í Sverri heldur en bara í hólminu síðast.
Þetta verður erfitt fyrir Keflavík. Það höfðu þetta bak við eyrað í síðasta leik. Við eigum heimaleik til þess að klára þetta. En það tapa þessum leik. Hvað voru þeir að komna aftur út í kvöld? Það mikið skemmtilegur að vinna heima. Já, þetta var vel leyst á Keflavík. Þeir eru greinlega búin að fara yfir þetta æfingu. Hvernig ætla að leysa þessa svæðisvörn? Þetta gekk þó ekki á sjálfbjörgu. Þeir eru að leita hæpóstunum þeirra á móti svæðinu. Það gekk ekki. Það opnast fyrir Berglindi. Berglind fyrir þriggjastens skot. En það geigar. Og Moorer með frákasti. Hver önnur? Kalla með þriggjastens skot. Það óhætt að skjóta. Geigar og... Flott hjá hann, fyrir bara eftir boltan hjá. Sækir það. Það þýðir það að Keflavík á örna næst. Þetta getur allt skipt rosalega miklu máli. En þarna sérðu Gústi, þarna komið stúlku sem ekki múin að spila mikið í innvíinu. Óhætt að skjóta, fyrir bara eftir frákastinu. Algjörlega skiptir miklu máli og Gunnhildur á móti Írnu. Vindís. Ellenberg. Ellenberg ætlar einn af einn. Við sjáum það bara 5 sekundar á klukku og Moorer mjög grimm. Og hér villa á Moorer. Hún kemur á undan áður en að Ellenberg slær til hennar. Ég getur jafna síðan að það verið bara óvilja verk. Það gaman að fá sjá þetta aftur. Hún allan að finna til í höndinni. Fá hún sjá þetta aftur en það slær henni í boltan. Hleypur eftir henni. Hérna kemur villan og síðan kemur höggið þarna. Það takast henni hendur og Sérðu Þóra ætla bara að gefa Moorer smá hvíld. Emilia kemur inn á Ellenberg aftur, 14 sekundar á skókvíkur. Ellenberg ætla að sætja á Emilia og Jú, það sóluvillana, ég ætla bara að segja að vera herfinn að fá hann ekki. Sérðu hvernig frá? Íti brási með vinstraundinni. Emilia að koma inn á og að sætja hér aðra sóluvillunum sína. Það að vinna sinn annan bolta með sóluvillu. Sjáum þetta aftur hérna. Í grána og Ingi Þóra fá aðvörun. Þetta bara glæsileg vörn, Stín. Já, þetta góð vörn og Snaefell halda áfram í 3-2 svæði. Kalla opinn hér á kantinu og Kalla fyrir Kristinn og það gegar Helma með frákastið. Þóruna sækir það bara á vörnina. Það ekki neitt hér. Spurning hvort að Sverri að koma með Erninn á sína bestu þriggjastæða skiptu. Og Ellenberg sækir núna Emily og nú fær Ellenberg villuna og tvö vítaskot. Ég myndi vilja, ég veit að ég alltaf tenglast úr sömu hlutunum, ég myndi vilja sjá meiri bros og meiri leikleiki hjá Snaefell. Þær eru að spila hérna í lokaúrslitum, þetta eru forréttindi. Þetta eru einu, tvö liðin sem fá að gera það. Og öllum þessum leikmönnum sem eru búin að æfa í alla vetur. Þá eru allir aðrir konir í sumarfrí. Njóta þess að vera á stóra sviðinu. Þetta svo sem engin munur, Gústi. Þetta engin munur, 11 stiga munur, 10 stiga munur. Og það svo mikið eftir. Það 7 mínútur eftir á þessum leikhluta. Snaefell getur verið yfir í hálfleik, auðveldlega. Ég fer bara eftir nokkra mínútur. Getur verið hættulegt að byrja þessu DM og komast yfir snemma. Og á Telma með skot úr hotinu, enni mínu vel í hotinu. Það bara innfeittan munur. Já, 13 stiga munur, 34-21, Ellenberg. Finnur breyndi sig aftur á Ellenberg og Ellenberg fer þá í stöðskoti. Og Tórana með frákastir Írina. Aftur á Telmi nú andar hlaupa á korfuna. Kalla opnast fyrir hana. Það láta bolta ganga mjög vel á móti svæðinu. Miklu betra en við sjáum í Stíkshólmi í síðasta leik. Og Telmi aftur með skoti í hotinu. Núna aðeins aftar en það yfir korfuna. Gunnhildur með frákastir. Gunnhildur. Vandræðum að missi boltan og Gunnhildur að fá villu hér. Nú Ariana Moorer ekki, Ariana Moorer ekki inn á og hérna ekki liðið bara. Það svo skiptingum honum. Skiptingum honum. Gunnhildur að koma á bekkinn, Rebekka að koma inn á. Já, Gunnhildur, já, þetta stingur við þegar hún að ganga hérna. Sé eitthvað hægt og sendið sem virðist úr opinn en Snaefell liðið gerir vel. Og Ellenberg, boltahindrun, er að skipta á þessu, kalla á móti Ellenberg, kalla góð sending á Ellenberg og Bryndís og Bryndís með opið skot. Þetta þarf að fara niður, þetta er gott skot. Bryndís, góðu skotmaður og fá það í góðu flæði. Telma, Þóruna,
10 sekundur á klukku. Írina fyrir köllu 5 sekundur. Og Emilia þetta skot langt af og Bryndís með frákastið. Ellenberg vill fá boltahindrun. Er ánum með hvernig Ellenberg kemur upp á öllinkorti. Við erum talað að henta kannski Snæfellstein ekkert að fara að hlaupa með keflingingum. Við sjáum samt þess að Sóni og Snæfell á Rebekka með frákastið. Ég var að fara að segja að þessi sól, Ellenberg gaf aldrei boltan. Hún driplar upp alla sólunar rólega og boltinn, hann verður að ganga meira eins og væri síðasta leik. Boltinn að ganga mjög vel á Keflavík og það er þá gerir svona. Þetta er bara líkillinn í sóknunni að láta boltan ganga og láta hann vinna fyrir sig. Þarf eftir stóðsningu, það eru svo dýrmæta körfur. Svo telli miklu meira. Bryndís, aftur á Ellenberg. Þetta eru Emilí og Góðvöldi Emilí og verðum að skoða og Írinn með frákastinn. Og fótur. Verða fá með betri orku slæfinsliði. Það hafi ekki tíma til þess að vera að svekkja sig á hlutunum. Alls ekki. Það getur bara gert það í allt sumar. Það nóg eftir og 30 munur. Þetta engi munur, nóg eftir. Það alveg ennþá tíma til að rífa sig í gang. Stemmingin. Glæsileg. Ég veit ekki hvort þið fá henni heim í stofu en hún frábær stemmingin að... Það voru... Boltinn gengur vel á mótisvæðinu. Sjáum við og Emilía... Já, hann ekki að sitja niður en flott sótt að enga síður. Rebekka kom með tvö stig. Rebekka með góða innkomu í sínt tveimur leikjum. Það eru snöggara hjálpa það selur Erna sig fínlítið en það samt bara annað samherji sem komin í hjálpina strax. Já, býður bara Þórun eftir henni og étur hana. Hún svakalega hraust. Það kemur svangvít inn á fyrir Emilíu. Sverri Þór að hreyfa vel við sínu liði. Ég bara að gera slítið sama, hann ætlaði að skipta líkinn á Telma. Það voru boltahindrun. Telma, ég vil ekki skipta á þessum hindrun og það eru fyrir körfuna. Þetta það sem við erum bara að tala alla seríuna, Gústi, að þetta þarna... Algjör styrkleiki fyrir Keflavíkliði, hversu djúpan bekk þau eru með. 13 stig munur aftur, þetta var komið upp í 15 stig og sá munur, það hefur ekki verið meiri munur. Boltahindrun. Og Erna Þóranna, sjáðu hvernig að sundu spila svæðisleikina. Aftur 15 stig munur. Sjáðu hvernig bólum var, það er búin að taka nokkra sónir sem boltinn hefur gengið að hafa ekki skora. Það bara halda áfram í það sama. Snæfellið þarf að gera slíktið saman, láta boltan vinna meira fyrir sig. Ellenberg, keyrir á Moore, með Geigar. Vinnur þetta ekki einn, það er bara þetta. Það er búin að fjóra á móti einni! Hvað að gerast hérna? Er uppgefa snæfellsliðinu, það er hlaupið ekki sinni í vörn steppunar. Það eru konar að fjóra í sóknum á móti einum. Einni snæfellsstelpu. Sjáum líka hérna hvað Moore eru og eigingjöld. Gerum okkar það verðum við að fara sjálf á körfunni. Keflavík þurfum þá að gera betur, það eru fjórir á móti einni, náðu ekki að skora. En það er eins og þetta hafi engin áhrif á þær. Svangvít og Moorer. Moorer er að fara hægri undir eins og við heyrið á bekknum. Moorer heldur bara áfram að skora 17 stiga munur. Það eru að fara með þetta í 20 stiga hérna fyrir hálfleikinn. Ég hefði bara meira þetta heldur eins áfram og Ellenberg sækir Örnu. Nú fer Ellenberg á fullum kraft á körfuna, er ekkert að hika við það. Enn vanta gleðina. Við auðlisum eftir gleði. Og hjálpa Örnu hjá Keflavík. Það er gleði í okkur, það er gleði henni í stúkunni. Það vanta gleði hjá Snæfell, það er klárt mál. Og hér flott vörn hjá Gunnildi og Snæfellstöfu og Ellenberg sækir, sendi góldu, alltaf í skoti, hætti við, finnum þá Berglind er komin á körfuna og fær hér villu og það er fú skot, það er Svangvít sem er að fá þessa villu
flott sending hjá Öldu. Það kemur Salberg aftur inn á Salberg búin að fá góða kvíld á bekknum. Keflagliði, það bara búin að verða litlar. Þegar Salberg var út af henni, náttúrulega gátu skipt henni og Birnu, en núna fara að verða bara minni í staðinn. Ég svo snæfilti að sé eitthvað sérstaklega hávaxi heldur. Það kemur ekki að sök. Hann hann var ekki að hávaxi til svona góður körfubolta. Ariana Moorer og... Nei, alls ekki, hann hæði í körfubolta. Ég reyndar á því, þessi gætti saman með, það ofmetið. Gunnhildur, nei, Berglind setur bævítið niður og aldrei kemur hér út af. Það brindu sig Gunnhildsdóttir. 13 stiga munur. Erna. Það var bara Erna vinstakarinn. Telma. Moorer. Sjöngri kynir hér upp úr hindrun og tekur frýtjum skotið það gegar og brindis með frákastið. Ellenberg. Á Maríu. María sækir vörnum og gefur bara beint á Moorer. Moorer. Peppar í stöfskotið, það geigar, en hún nær sólfrákustinu eða missa það, stígur úr línuna, missar út af 13. Munu þegar 1.20 eftir að fyrirhálfleik. 42-29. Snæfellsliðið mega hreinlega að vera. Bara hefnar eða ánægð með að vera ekki meira undir. Gunnhildur. Gunnhildur á Bryndísi. Sjáið þið það! Gal opnaðar vörnina, María kemur á veiku og Bryndís sér hann um leið. Það sýnti María, það hefur verið svolítið hjá Snæfellsliðinu að ef þær eiga góða sók, þá eiga þær góða, fylgja þær oft eftir með góðri vörn, veistu. Frábær vörn, ákvæðast að tala Pálína. Frábær vörn, Gunnhildur, á Gunnhildi, á Berglindi. Aftur á Berglindi, hvað gerir Berglind? Bryndís opið við hliðin á henni og gengur þessi aðeins og hægt inn á Maríu. Og Ellenberg, núna átti á Ellenberg að skjóta, gera það, en það geigar. Og María mætti í boltan eftir allt annað snæfisli. Og séu hvernig brjótt að breytast þér snæfir, það gefur bara eitt hlaup á körfuna og þá bara einhvernig kveiknar á þinn. Algjörlega, þetta einhvern veginn búið að vera þeirra meðal, Gústi. Ef það spila góða svo, þá hreyfingu, þá spila þær góða vörn. Og mögulega það út af því að þá eru líka fleiri þáttökundur í sókninni. Algjörlega, það skiptir svo miklu mála að fá þetta liðsframlaga því að liðsheildin hjá Snæfelli bara í gegnum árun og í allan vetur og hún hefur verið sterk að þessu svona góð orka í liðinu. Það bara eitthvað sem skiptir ótrúlega miklu máli í körfubolta því þetta liðsýtt. Algjörlega. Og það aldrei neitt einn að fara á, það getur alltaf einhver einn verið með frábæra tölur en það enginn að vinna í deild. Það er 20 sekundur, nú að fara í eitt skot og það geta farið með þetta undir 10 stígin. Það rauninni bara ótrúlegt með hvernig þessi fyrirháli hverju prófast. Ellenberg að geta klukkurinn niður, 8 sekundur. 5, móti Þórunu, Þórunu eins og klettur, hætt vítekkan og Ellenberg með samt í skoti. Næn skotinu hann geigar og þar með rennur fyrirhálíkur nú. Keflavík leiða með 11 stígum, 42-31. Og við ætlum að taka okkur stutli komum inn á skammsafnum. Kæri áhorfendur, verið velkomin með okkur tilbaka. Það seinni hálfleikur hennar að fara af stað. Það Keflavík sem leiða 42-31 yfir í hálfleik. Sjáum hér tölfræði liðana. Snæfell þarf að tapa 8 boltum móti 5. Sólfrákastinu þá aðeins fleiri hjá Snæfellsliðinu sem hann sjáði skotningin og skotningin tölver betri hjá Keflavík heldur að Snæfell en Ariana Moorer, hún með 14 stig og 10 skotum og meðan að Ellenberg með 16 stig og 19 skotum og hann mítið tölver mikið plæði Sólfrákastinu Snæfell þetta er leik 1 sem Snæfell tapar ekki eitthvað svipað frá tenningin í kvöldu sem þá Já, mér finnst þetta, ég held að sé, við sjáum aðeins vítin þarna með svipumörk víti 6 og 4 og ég held að áræðin í sókninu, það lið sem var með fleiri víti í síðum, hinum leikjunum var yfir. Áhugaverð, tölfræði var hér, missa Keflavíkur, stelpur, boltan í fyrstu sókn og Berglind sækir körn og Salbjörg
blokkar þetta bara út í stúku. En hann vinskaði skeður, það bara innkast fyrir Snaefelli. Kjölundur og Andrea. Og Ellenberg. Það skiptaði hindrum, hérna á hún að geta sótt á Salberg og gerir það og finnur Bryndísi. Bryndísi ekki alveg að finna sig henni í kvöld. Það hefur verið mikilvægt fyrir Snaefell þegar að setja það niður, færi bara andlega og líka bara fyrir eins og Bryndísi að koma sér aðeins inn í þetta. Bryndísi með 11 skot og fyrir hún í Mori. Setur þetta niður, kemur svo aftur í 13 stig. Keflavík hefur mest fyrir 17 stig niður hér í fyrirháleik, Bryndís. Það heyrðum það hérna frá Snaefell hvernig við vilja að sækja hvernig á Bryndís gerir það og setur það núna niður, vel gert hjá Bryndísi og glæsileg sending líka að auki. Vingaði þetta aftur niður í 11 stig. Það mikilvægt fyrir Snaefell að koma þessu niður fyrir 10 stig. Ná sálfræðilega Salbjörg. Salbjörg hóta skotinu. Kemst þá bara framhjá upp á körfinni. En það geigar hann Emilia heldur boltanum eða Telma heldur boltanum með lífi. Andrea ákveður að róa þetta niður. Skynsamlega gert hjá henni. Og Ellenberg byrður boltahendurina. Snaefell að spila mikið pick roll. Og opnast fyrir Bryndísi Berglind. Hann náði ekki alveg að nýta sér þetta. Það að fara hérna í teig, Berglind, það tvít ekki á Berglindi. Berglind fyrir erfið, skoðu þetta en situr hann niður að spjaldinu. Fallir heiming á Berglindi. Virkilega vel gert hjá Berglindi. Það hérna að stíga frá vörðina, það tvít ekki hann er að stíga frá og situr að spjaldi honni. Ég er svolítið sérstök vörð hjá Keflavík, það að gera þetta vel, það að skipta og svo að hjálpa stað með þriðju hjálpur, þetta svona sem við kannum að gera þetta, það ekki, það hlut ekki út í Bryndísi, heldur svona Já, sjá hérna gerði Ellenberg vel, hann með lítið stöðmunin í teig og hún að grubba þessi sendingu, hún að loka vel á sendingarnar og hún með yngastýra endalínu, Emilia Já, hún aftur Sjálfberg að koma hér í boltahendra fyrir Moore. Það skipta. Og Erna á með langt þriggjasta skot. Það fer ekki niður, það enda að hægra með fálina. Ætli hún vita af þessu? Ég var nú búin að hlusta á okkur, þá ætti hún að vita af þessu. En hún alltaf ekki að hlusta á okkur núna. Sem betur fer fyrir hana. Vá, frábær hreyfing að Bergi. Flott hreyfing og þetta þarf að sitja niður. Hún var komin sinn nýju stigu þegar við getum farið í sjö stigu og hún setti það niður Berglind. Frábær færi og Emilia þá með þriggja. Læsilegt skot hjá Emilíu. Alltaf koma þær einhvern veginn tilbaka. Ég held að Emilia sé að fara að nýta sér þetta að Birna sé ekki með henni í kvöld. Já, það virðist vera. Þær eru að stíga upp eins og Jón Halldór bendinn á eins og stöði annars braut. Við erum í upphafi. Og Bryndís Frábær vörð hjá Salbjörgu. Leiðir hana í Já, bara býðir eftir henni. Salbjörg, Moore, róar það niður, stillir allt upp. Hún hefur svo góða stjórn á þessu. Moore á móti Bryndísi. Þetta er að ég er að hreinsa fyrir hana. Hún hraða á Bryndísi, 4 sekundar. Hann fyrir henni í tryggjasta skot í staðinn. Það er alveg geta gert betur hana. Það þetta hreinsa betur fyrir hana og Ellenberg fólkstega munur. Það fara á bolta hendur hana og Ellenberg í fristinn. Geigar og Moore með frákastið, löngsending fram og Telma í vandræðum að ná þessu og nærðis ekki og kemur aftur bara á Snaefellslið. Ellenberg á móti Salbjörgu og hér fær Salbjörg á sig villu. Þetta að sem Ingi Þór búin að vera að biðja en vill fá að þeir eru að sækja svona stóru leikmanni komi upp á móti Ellenberg. Við sjáum hérna, þetta nú ekki rosalega mikið, en hún fer í hliðina á henni og þetta ekki löguleg varnarstað. Hún sótti miklu ákveðnara í síðasta leikusti og var þar að leiðandi að fá fleiri villur og komst meira á vítalínuna. Það var önnur ára í kringum Ellenberg síðasta leik. Þetta er hún eitthvað að kveikja á sér hérna fyrir Snaefellsliðið. Góð sending af Bryndísi og þetta nú villa. Já, þetta það. Emilia stígur fram með henni. Já. Getur dómarinn ekki annað dæmt að þetta. Dæmt villu. Berglind, sjáum við hérna. Hann gerir þetta vel hérna. Þetta og hérna stígur hann fram og hárrétti dómur. Og svo hún sé upp með hendur, þá notar hún líkamann sinn.
Já, hún stígur inn í svæði sónamannsins og Berglind á vítalínni. Við komum í tíu stig með að setja bæði vítaskotinn, setja fyrra. Mér svona saman upp á teiningum, kosti, eins og var hérna í leikum með tvö þegar við vorum inn í Keflavik síðast. Já, einhvern veginn. Berglind misnokar, ja, klikkar út seinna. Já, einhvern veginn er Keflavik liðið miklu samfarandi í öllum aðgerðum, þó svo að sé lítill munur. Já, það eins og Ingi Þór bent á hann. Hann fannst að vera bara að spila eins og vera 30. Mundi. Keflavik hafa einhvern veginn tök á þessu leik, þótt að munur sé aðeins. Nýju stíu, Moorer. Já, hún springir hann upp, boltahendurinn eða þegar það rödd koma hann. Þetta eitthvað sem mér hefur alltaf langt til að læra, Gústi. Sjá, þetta á, hún smegir svona milli, kallast það splitta skrýni, smegir svona milli. Moorer á vítalínni. 16 stík 12, frákast og þrjár stóðsvíkar. Sá það í andurinn, þannig að hann er innbytt. Þetta eru bara drauma dísar tölur. Þetta eru svakalega flotta tölur hjá henni. Það í smá vandræðum í hólfunum í síðasta leik. En hún í engu vandræðum hér. 13 stiga munur. Morgunnesur. Gunnundur aftur, Gunnundur í treðinskot, þetta annars skot en að Gunnundar í leiknum. Berglind með frákastið, Andrea. Börninn rosalega þjætti að Keflavík. Þetta er eitthvað skrítið, hvað gengur í lág hérna. Það 11 sekundar á skoklöku, það flautar ritaraborðið. Þetta mjög einkennilegt. Við fá að sjá þetta aftur hérna hvað var eiginlega gekk á hérna ég held að skoklan hafi verið seint af stað hérna 11 sekundur og skoklan frosin og þannig að flutar, þetta var kannski þeir eru að taka leið upp sniðskot af Snæfelli til í samanlega því í pálna Nú algjörlega, þetta náttúrulega mjög erfitt þegar að svona gerist og auðvitað enginn að leika sér að þessu þetta náttúrulega bara mannleg mistök En auðvitað þetta virkilega súrt fyrir Snæfellslið og ég ger alveg fína athugasemdir að þeir fá 7 sekúndur á klukkuna eins og væri 10 eða 10 sekúndur eftir. Ég skil út að það vel að hann sé ekki sátt við þetta. Bryndís og alltaf leið með 30 skot og Emilía brjóta á öldu. Alltaf leiðina á vítalínina og fær þá 3 vítaskot. Þá var það lán í álunni fyrir Snæfell og hún myndir nú bara sita öll víti niður. Í 3 stig eru betri en 2 stig, Gústi, heyrðu það ekki þar. Algjörlega, algjörlega. Er Emilía að fá nokkuð sína þriðju villu? Er ég að segja það? Alda, hún að fá sína fjórðu villu. Hún að fá sína fjórðu villu. Það geti reynst mjög dýrt fyrir Keflavík. Alda missi fyrsta vítið. Og annað leku niður. Situr síðasta víti niður, situr 2-3 og með þetta í 11 stig. 5 mínútur eftir rúm að tæpar eftir að þriðja leiknum var. Kjálfbjörn. Sörn kom að fara að koma með Emilía á bekkinn og Telma með Bryndjasta skot. Það geigar, Bryndís með frákastið. Ellenberg. Ekki fengið að sjá fuglinn hér Ellenberg í dag, Pálina. Roadrunner og Ellenberg. Nei. Hún setti í einhvern annan gír hérna í hólmunum í síðasta leik í fjórða leikhluta. Spunum til sé sem aðeins að halda aftur að sér. Moorer í stökk og það sýtt að nýður. Hún óskaðandi. Ariana Moorer hér í kvöld. Hún komin í gamla númerið sitt og hún Kann vel við sig í 15 og Bryndís situr hér þriggjasta körfu og dettur. Vildi meina mögulega hafa verið að vera brota á henni. En fer með þetta aftur í tísti. Sverri vill fá skrefa að það enginn sáttur. Það engin sem að vill.
Erna. Salbrug vill fá hann inn í teig. Ekki að fá hann. 7 sekundur á skóklingu. Sérðu hvað munurinn nú Emilía ekki inn á. Það einhvern veginn eins og sókinn hjá Keflavik sé smá skrifað. Og hérna rennur skóklingun út hjá Keflavik. Nær Snæfellsvörðin að kveikja í skóklingunni. Ariana Moorer hvetur stúlkunar áfram og segir bara let's go. Halda bara áfram. Þetta bara ein sókn af mörgum. Þústu, ég var til að skoða þessna vörnina hjá Keflavíkliðinu, hvernig það spila hana. Það svona einhvern veginn, það svona einhverjum frí skiptingum, þetta svolítið áhugaverð. Ég hef aldrei ekki séð þetta áður. Spurning hvað það kjartan allir hjá Jón Halldór geta á einhvern tíma þess að færa yfir það núna eftir. Já, Maria bara hérna í vatnspásu meðan það innkast hjá Snæfell. Það að gera fá sér sopa. Brindisi og Alda Leif, 500 klukkur, María sækir á Telmu og Telmu með frábæra vörn, verður það skot. Telmu. María Moorer, þetta bara leiðin í svo þrennu sem hún náði í leik 2. Það var með frábæran leik. Írina. Hún átti sísta leikinn sinn inn í hólminu síðast, þannig að... Og Moorer. Þó svo hann var að hafa ekki fyrir lélegur. Nei, bara ágætisleikur en svona sístrað hennar leikjum. Wellenberg sækir hér á endum hafnafengu að sjá. Brotraunin gaf hún í og setti skiptum gír og þá getar ekki annað en brotið á henni. Wellenberg getur mingað í áttastig. Það til að skipta við Gunnindi og Sara að koma líka henni á. Það að koma fyrir Bryndísi. Ingi gefur henni verki þess að þess að hún eigi að stoppa á hægri hendina hjá. Það sé að... Það á hægri hendina hjá sem samt fyrir að fara út á henni. Fyrir að viti hver niður nýju stemmunur. Nýju verða átta. Áttu þegar munur, þetta ekki neitt munur, Gústi. Já, Snæfell er að vinna leikuna með þremur stigum. Þetta er stefnum í hálfleik. Þetta hún gerir þetta vel. Hvað hún gerir þetta? Þetta hún bara vísir, hún vísir til plás, án þess að fá runn. Og svona snætti snertinguna og nær þannig svona einn jafnvæginu. Sem leið á Ellenberg ætla að reyna að stela henni boltanum. Sér, Gústi. Ellenberg. Passa hinn skrínaran, veikum einn, hann fellur niður í miðuna. Já, þetta svona þryggjamanna skipting. Þryggjamanna skipting. Þetta sést nokkuð oft, þetta eru svona 15 árum var þetta fyrir að gera þetta mikið í Evrópuboltanum. Þetta er vel aðeins fyrr, Ellenberg. Missa boltan, Keflavík og Ellenberg kominu á Berglundi. Ernur Arnar Berglind sækir á hægri, það opnast fyrir Sör og Sara með þriggjasta skot. Það geigar og Berglind með frákastið. Og María nær ekki að halda þessu. Og Þóranna er að missa þetta út af. Klaufalegt hjá Keflavíkurliðinu. Það barátta og það alltaf þetta fyrirgefa það, barátta í fyrirrúmi. Það erfitt að fyrirgefa baráttu leysi. En hér baráttan, kannski, heldur mikið kapp. Kappi best með forsjá. Snæfell, já það fór nýja skoklöku með þessum talið Keflavík. Búin með vald á boltanum. Ellenberg sækir á vinstri. Moorer heldur sem verið framar á hálfkemur Erna. Blind og stelur hann af Ellenberg. Erna ferjur upp og Berglind. Verð þetta. Það var ekkert sé Erna rosalega oft fyrir innan þriggjasta línuna. Sjáum hana hérna, hún kemur á körfuna og hérna á hún að fara upp með vinstri. Berglind nýtir sér það, næra nýtir sér það. Það eru hérna losi hérna á hlaupum og það eru að tapa boltanum eða hvað. Írann er næra haldunum og það er fyrst því að brjóta af sér. Keflinga bara ljón hefnir. Já, virkilega hefnar. Þetta hefði ekki verið hraðfluskara fyrir Snæfell eða þeir hefði átt að sér fyrir á þessu. Maður sér það pínu, það er svaknapínu til Emilíu.
Já, munar náttúrulega Emilía ekki og síðan náttúrulega að verðum alltaf að tala Birna náttúrulega heldur, þannig að munar hann tvo mjög sterka sónaleikmenn. Ariana Moorer kom með fjórar í sig. Það tala með Írina. Telma í þriggjastega skot sem geigar Sara með frákastig og herrar að brjóta á Söru. Það kominn skotréttur. Sara á leiðinu þá vítalína og getur farið aftur með þetta í átta stig eins og þetta var. Keflingur fyrir að passa sig, þetta svolítið svona ódýr villa. Þetta gefinn stöðu stig. Já, ef hún setur vítið niður sem hann. Setur allan að fyrra niður. Eitt stig gefinns. Eitt stig. Það þurfum við ekki að hafa mikið fyrir þessum stigum. Og tvö stig, átta stiga munur. 1.25 eftir. Það við til fyrir Snaefell að koma þessu, reyna að minnka þetta aðeins meira niður fyrir fjórða. Írina. Írina fer á Berglundi, góð hreyfing á Írina og frábær vörn á Berglundi. Góð hreyfing á Írinu. Ellenberg. Á Öldu. Afræðlega sendingu. Kemst inn í sendinguna. Moorer. Stjórnar Sjörfór, sóninni það verið snæður, kallarinn einhverju Kórana. Moorer. 5 sekundar á klukku, Írna. 3 sekundur. Írna eins og maður vandræðan, Telma. Þessi sól er renna út í sandinn. Og góð vörn hjá Snaefell. Berglund með frákastið. Munir hér 7 sekundum á skokungur og leiklum á Ellenberg með stökkskot rétt fyrir innan. Þriggjastega, það með því 60 Pálína, 60 munur. Það engin munur, þetta tveggja hverju leikur. Engin munur. Það Moorer að róa þetta niður, allar að nýta allar 10 sekundunar, þannig að Keflingar ná ekki öðru skoti. Þriðlega mikilvægt að taka skot á rétt tíma. Inn á og fara aftur með þetta upp í átta stiga mun og við viljum að senda boltan yfir á Kjartan Atla og Jón Halldór. Takk fyrir það, Ágúst og Pálína. Jóni, Snaefellsliðið búið að koma virkilega sterkt inn í þriðja leikhluta og að gera bara allu að þessu. Já, þær eru að vinna þennan fjórðung, með þremur stigum. Þannig að þær eru ekki búin að játa þessu sigra eins og við bara áttum vona á. Bara leikur. Hvað er það sem er að gerast? Mér veist Keflavik ekki vera að gera það sem hann að gera. Það vantar alltaf orkuna sem var í fyrri hálfleik. Það er erfitt að halda þessari orku. Já, eðlilega. En þær eru samt, mér veist, að hafa fallið allt of mikið tilbaka. Þær eru farnar að verja þetta allt of mikið. Ariana Moorer eru búin að leiða liðið algjörlega áfram. Þetta eiginlega hún núna á móti Snaefellsliðinu, svolítið. Já, en það má ekki vera þannig. Vegna þess að hún ber þetta ekki ein... Til leiksloka. Það ekki hægt. Það bara ekki hægt. Mér finnst þetta vera svona tímapunktur sem munar svolítið Birnu. Á svona tímapunkti, þegar vantaði einhver til að klára í hálfum velli, þá kom Birna Benjaminsdóttir og hún töfraði eitthvað fram. Já, og það þýðir ekkert að dvelja við það, en ég alveg sammálaður, en það eru leikmenn þetta sem verða bara að spýta aðeins í og Keflavík verður að fá framlag frá fleiri litlum spámunum eða minni spámunum heldur en þær eru búin að loka gera. Núna alveg á Ernu Hákonar. Emilía hefur ekki náða Emilía kom með Emilía var tekin út af með fjóra villur og þetta erfitt þegar þú ert að missa líki leikmennina út í svona stórum leik. Algjörlega, við ætlum að senda aftur yfir á Pálínu og Gústa og sjá hvað þeim finnst og hvað þau halda sig að fara að gerast. Takk hjálega fyrir þetta, Kjartan Atli. Það stór spurning, hvað að fara að gerast? Snaefellsliðið, þær tapa fyrsta leikhluta með 12 stigum. Þær vinna annan leikhluta með 1. Þær vinna þriðja með 3. Og þær þurfa að vinna þennan með 8. Það var framleiðin. Þær þurfa að vinna með 9 stigum eða meira. Það að fara að gerast, Pálína? Ég hef ekki að segja að verði framleið. Ég vil bara hafa sem mestu spennu í þessu svo ég geti að verið að brjálið þetta. Fjórði leikhlutinn er farinn af stað, Berglind og Ellenberg. Ellenberg með 4 stig í þessum leikhluta sem var að líða þriðja leikhlutanum á Berglind. Sjá hvað þið frábær vörn hjá Þórunni. Og hér
að dæma villu á Gunnhildi. Gunnhildur að fá villu. Berglind að sækja vel á körfuna. Þetta er frábær vörn hjá Þórunni. Það hefði næstum átt dæma hana rauninni. Hún bara spilar 100% rétta vörn. Keflavík stelpur komnar aftur í sókn. Ariana Moorer að pakka fyrir leikinn fór í berg fyrir Keflavík. Hún hélt eins og einhvern veginn á lífi. Þóruna sækir hér í alla þöguna. En Moorer kemur og lyftir sér upp og tekur sólfrákast og Telma með skot úr hotninu sem henni líður vel á og Bryndís með frákastið. Telma líður virkilega vel í hotninu og henni líður líka vel í fjórðarleikum á Ellenberg með stökkskot og er stein hiss á því að væri ekki brot á henni. Ég held að þetta væri villa. Ég hef aldrei séð hana kvarta, held ég. Það virðist vera að hún hafi farið í skotendina á henni. Og Kalla. Hér Ellenberg að fá þessi villu. Villa Sör, hélt hún ekki Salbjörgu? Ég sýndist að vera Ellenberg sem var að fá þessa villu á Salbjörgu. Ég veit að ég kemur ljós hérna, sjáum þetta hérna. Hér Ellenberg, sjáum, fylgist með Ellenberg. Já. Og Moorer. Á köllu, Kalla sækir á endalínuna, Kalla fyrir skoti, það langt og Sara, já, Telmu. Sara verður að stíga Telmu út og Moorer tekur neyða skotinu á flautinni og Ellenberg með frákastið. Enn áttastemunur og Ellenberg í þriggjastega skot, það geigar Salberg með frákastið. Það vandar einhvern veginn samt svo lítið upp á fyrir Snaefell að þetta smelli hjá þeim. Og Kalla með þriggjastega skot. Það geigar og Sara með frákastið. Sara. Kalla með góða vörðina á Berg og Gunnhildi. Eru taka svona ritman úr sóninu og Gunnhildi fyrir á körfuna. Salbjörg. Frábært blokk hjá Salbjörgu. Það blokkar þetta bara út í stúku. Leiddi deildina í vörðum skotum. Betur. 8 mínútur. 5 sekúndur betur eftir. Ég hef nokkuð sinnum mætt Salbjörgu að myndu ykkur. Það ekki skemmtilegt. Það ekki gaman. Nei. Og Þóruna vinnar boltan. Frábær Þórunu. Og Þóruna fer á körfuna. Og þetta geigar en Moorer með sóknarfrákasti. Og fær ekki neitt. Þetta baðar alltaf höndum kosti eftir leiðum fyrir upp. Þetta 15. frákasti á Moorer. Og Bryndís. Það langaði þrjir skotin og Gunnhildur að taka, þetta er skot fyrir Gunnhildur en það fer ekki niður. Þetta er galopið skot og er hennar, svo í hennar færi. Salbjörg, nú hvorugt liðið að ná að skora. Sjáum hérna, kemla að verja 9 skot. Þetta er langt fyrir utan. Snæfell búin að vera að taka síðan opinn skot á móti sem hefur verið bara ofan í og upp úr og síðan fá það svona körf í andlitið. Þetta hlýtur að vera rosalegt. Fáum að heyra. En þetta er bara eins og við búin að tala að hjálpa sterkum meginn. Það má bara ekki. Fáum að heyra í kjartan alla á Jón Halldórinn. Takk fyrir það, Gústi. Jóni, þetta fara að hægjast all verulega leiknum. Svona karfa eins og Ariana Moorer var að skora spjaldi hún í fristur sem var rauninni bara heppni. Já, ekkert annað. Þetta gæti bara ráði úrslitum þannig, þetta svo hægjuleikur. Og vorum að tala þetta hérna áðan, áður við komum í loftið að hver einasta sekúnda fyrir Keflavík sem það halda forustunni. Þótt að hvorallið skori, náttúrulega, það gefur öðvileg, en hver einasta sekúnda skiptir svo rosalega miklu máli. Maður sér gríðalegt sjálfstörti á öllum stelpunum í Keflavík. Kalla að koma inn á, hún ekki búin að spila mikið svo innví. Hún bara að taka menn á og reyna skot. Þetta er aðdánavert, en Sverri þar samt núna að fara að hugsa, hann það kannski að fara að finna lykilmennin og bara láta á spila út leikinn. Ég myndi gera það, en Sverri er búin að vinna til það. Ég ætla að segja það, Sverri er kannita og hann veit hvað hann að gera, hann heldur betur búin að hanga á þessu, hann setja köllinni í þetta sem er búin að spila mjög lítið, hún er búin að vera frábær varnarlega fyrir Keflavík á þessum mínútum sem búin að spila. Sjáum hvort þú dettir í gang, sjáum líka hvað Ingi Þór ætlar að gera núna, hann á eitthvað upp í hattinu þessi töframaður. Ég get alveg lofa ykkur því strákar að Kalla er búin að taka hennar nýju skotinu, þetta er ekki búin að setja neitt niður en það styttist í það. Já, heldur betur, 11 stiga munur,
Það var Keflavik sem unnu fyrstu 5 mínútur með 12 stigum og eftir það það hefur bara Snaefell það hefur verið nýjant og Katla að vinna hérna. Það sagði ég. Og Jean sagði þetta, Pálina. Það muna litlu. Hún stal allan af boltanum og hún að koma með flott framlag hérna til Keflavik-liðsins. Fer allan upp með, á vinstri með vinstri höndina og hún fær blús í klattan en reyndar engin stig. Og Þóruna Þóruna alltaf að fara á Berglindi það ekki að setja niður og Rebekka með frákastið Mikilvægt fyrir Snæfell líka að fá körfu núna Það mjög mikilvægt eftir þetta leikli og það eru við að tapa boltanum aftur og já, þetta klár villa og ég skil ekki okkur við Moorer alltaf svona hissa þegar hún fær villu þetta augljós villa og þá hún ætlaði sér ekkert að brjóta á henni það var ekki þetta mótmæla því Samt, já, já sammála Þriðja villana Ariana Moorer Víkingur hérna það verið fyrsta villana hana Þetta þriðja Ég held að þetta verið kallt henni Það getur verið, þetta langt fram hjá Og enn og aftur verið að stoppa sóninni þennan út af skoklugunni Þetta rosalega slæmt Þannig Bryndís komin með stöðumun Hún að koma ferðina, hún að fara í skotið Og þetta að gerast í annað skipt og þetta í lokuslunum Þetta má ekki gerast Ég alveg samlokusti, þetta mjög leiðist þetta gerist og sem leikmaður og sem þjálfari þá þetta bara hundkúl. Berglind, Berglind. Þú sjáðu hérna, hérna svo lítið eftir að klukka, Já. Í staðinn fyrir var klukka horið í gang, þetta ekki nóg gott. En leikur heldur áfram, Ariana Moorer. Þetta köttlu í gegn. Hefur aðeins skoknuna. Vill fá bolta hendrun. Salbjörg. Slæma sendingu og Keflavíkurstelpur hefnar að halda þessu bara inn á Það áhugaverð tölfræði sem með hérna í þessum ystu þremur leikjum þá Telma Dís, hún stigaðasti leikmaðurinn í Keflavíkurinn með 20 stig Ariana Moorer aðeins með 8 stig en Ellenberg með 28 Fáum að heyra hvað Sverri Þór alltaf segir við sína stelpur hérna listen If it's a so, if, no, they will probably go into men to men. What we're gonna do, we have Þóruna, we have Ari, we have Katla, no, excuse me, we have Katla, we have Dalla and Telma staying white. Þóruna, you're standing here. Ari, you are standing here. You're running full speed here. Ari, Þóruna is running under the basket. Look for Þóruna. Let's have Telma here að dalla neðri Then, if she don't get it, Telma goes to the basket Hey, listen, if you can't do anything Pass it in the hand í fótinn á þig Og berjast Ef þú ert ekki nærri ekki sendingunni, þá hendur í fótinn á þig Þetta var myndilega skemmtilegt leikli Já, sorry, það var ástriði í þessu Pálina Það bara, núna ég Sverrir, hann því líkt ástriðfullur í Ég held að hann sé að ná það því fram í leikunum sínum. Það þrjár sekundur eftir, hann segir ef þetta gengur ekki upp, kasta það bara í fótinn á hann. Og er ekki með sendinginn, hún geigar og Þóruna heldur inn á enn skókum, hann rennur út. Og Snæfell ná að stoppa þetta, 11 stiga munur ennþá. Snæfell, það ekki ennþá ná að skora í leikhlutunum. Það ekki gott fyrir út 11 stöðum undir og Gunnhildur í þriggja stiga en Rebekka með frákasti, Ellenberg langaði þristi fyrir ekki Vinsti maður á vellinum Þetta geigar Það verið svo mikilvægt fyrir Snæfell að fá hérna körfu Það ekki búin að skora í leikhlutunum og Ariana Moorer róar það niður, tíminn vinnir með kefla Þetta svo hægur leikur, þessu lítið skora og... Þetta rosa, eins og ég var að benda hérna á fyrir leikliðan, hún stigaðasti leikmann í Keflavík-liðinu í fjórða leikhluta með 20 stig í fjórða leikhluta hinum þremur leikjunum. Mér þess að langstigaðasti leikmann, Salbjörn, úrlitið bara að vera svart fyrir Keflavík, nei fyrir Snæfell, Keflavík missa boltan í hessar og svo.
Það verður að halda Snæfellsliðinu stigalausum í 5 mínútur. Þegar Snæfell verða hreinlega að skora. Katla að koma út af fyrir Emilíu og hún var bara hróskýli, kosti, hún stóð sér virkilega vel það mínútur sem hún spila. Mjög vel var að spila grimma vörn og var óhrætt í sóninu og átti ekki náða að skora. Og Bryndís með góða hreyfingu og Sandbjörg verð þetta. Þú sér bara munið til fyrir svo Katla, hún tók 10 skot á þeim mínútur sem hún spilaði. Og Gunnhildur ennþá bara með 4 skot. Ja, Gunnhildur verður að skjóta meira. Þetta einhvern veginn eins og þetta sé að renna út í sandi fyrir Snæfell, en samt svo mikil tími eftir. 14 stiga munur. Við höfum séð það hverfa á nokkrum sekundum. Já, Snæfell ennþá stigalausar og þær skora náttúrulega ekki með henni í vörn heldur. Það eru að fara hérna í 6 mínútur að minnstakosti aðeins að skora. Það eru ótrúlegt í fjórða leikluta. Munnur var aðeins 8 stig þegar leiklutin hófst. Og Keflavík skoraði síðustu körnuna. Keflavík var 8-0 áhlaupi. Það eru 6 stiga munur. Rétt í lokin. Það eru 8-0 áhlaupi á Keflavík. Nú þurfa Snæfell stúlkur heldur betur áhlaup og Gunnhildur í fristun og það loftbolti. Það gengur ekkert upp hjá Gunnhildi og félögum. Keflvíkingar að spila eins og algjör á skvísum, Gústi. Já, þær eru svo yfir, þær eru svo einbeittar og Ariana Moorer er bara hreinlega öllu stjórnar, hún skorar síðan sér núna nú fann að Takk að skoðu almáttið fyrir það Já, hann með inn í liði, þá náttúrulega ef þetta ekki hægt fyrir Snæfell, Andrea fyrir stórskoti sjáu þið, þetta bara eitt til þessu körfur hringi Þetta kannski sem þetta bara svona gangur leiks að sjá Snæfell það svona lítið sjá straust í öllum aðgerðum í sóknarlega og óvarnarlega Já, núna náttúrulega kannski en auðvitað ekki tímabært að vera eða tími það en sjáðið stemminguna frábær stemming 16 stiga mun og það finna það þetta einhvern veginn ekki búið að ganga það búið að fara mikið orkuður inn að ná þessu mun niður sem kom strax í byrjun Keflavík vann fyrstu 5 minútur með 12 stigum sem eftir það hefur verið mjög jafnt og Snæfellslið hefur ekki ná þessu neðaninn 6 stig það var hérna í lok þriðja leikhluta nú munur hann 16 stig 10-0 áhlaup hjá Keflavík Snæfell enn stigalausar ég skref hann á Þórunn en fær ekki neitt dæm boltinn á Ariana Moorer og Moorer í þriðja stiga skot á klukkunni og Sarpjörg með sónarvakans og fyrir langt langt tveggja stiga skot Þú veist, ég veist, tökum maður sinna sóknarleikinn hjá Keflavík eftir að Emilía kom inn á það einhvern veginn og svo hún hafi kannski ekki skorað eða gert þitt sérta þá er hún samt að hlaupa og það það sem ég Andrea með skot úr hóttunni, Hagge Eigar og Það það sem gefur Keflavíkliðinu svo mikið styrk Þetta 8 mínútur núna án stiga hjá Snæfells ef við tekum síðust mínúturna eru úr þriðja leiknum og síðan mínúturna hérna Þetta kom yfir 8 mínútur Það það sem Keflavík liði hefur fengið mest hrós fyrir í vetur Það varnarleikur og varnarleikurinn hjá Keflavík núna heldur betur góður en auðvitað líka móti Snæfell búin að missa nokkur galopin skot Við sjáum svona bara í svipriðunum á Snæfellsliðinu að þær eru Ég held að sé búin að átta sig sigraðar munur 16 stig 2 mínútur eftir og ég held að geti ekkert komið í vekk fyrir það að Keflavík sé að lyfta bikarnum hérna í kvöld Pálína Nei, það lítur allt út fyrir það Og Telma er að styrkja þá trú 18 stiga munur 2 mínútur eftir og það eru nánast allir komnir og fætur hér í húsinu Keflavík var ekki úrslakeppni fyrra. Þær eru á leiðinni að taka titilinn eða hvað. Aldaleif er ekki alveg saman okkur og situr hér fyrstu körfuna. Þær eru tvöfaldi meistarar eða kláruðaðar segir kvöld. Frábær sending. Ítir bara að byrja í leikli. Frábær sending. Keflavík. Þær geta unnið 16. Íslandmeistaratitli sinni hér í kvöld og það fátt sem getur stoppað það held ég Fáum aðeins að heyra í kjartan alla á Jón Halldóri
Já, takk fyrir það, Gústi. Þetta eiginlega breytast bara hérna í hálfgerða sigurhátíð, Jóni. Snæfellsliðið var að skora sín fyrstu stíð í fjórða leikhluta fyrir einhverjum 15 sekúndum. Þetta ótrúlegt. Þetta gjörsamlega galið að svona reynslumikið liðið skuli koma inn í þennan fjórða leikhluta Íslandsmeistaratitilinn undir og þær skora ekki stig. Ég held að ég sé að fara með rétt mál í 8 mínútur og 5 sekúndur. Sjáum einhverja klippu skemmtilega. Já, hér sjáum við það hreyfingu hjá Telmu Dís Ágústsdóttur. Og sjáum við Sverri, sjáum við ástríðinni sem manni og stemmingin hérna í húsinu gjörsamlega geðvik. Það allir staðnir að fætur búin að vera það núna í einhverja 2-3 mínútur. Það allt brjálað. Þetta verður ekki fallara. Nú það þannig að ég hérna dóttir mín hérna með mér í húsinu, hún að æfa körfubolta og vinkonur hennar og fleiri. Það svo gaman þegar ungar körfuboltastelpur fá að upplifa svona stemming og sjá hvernig það Þetta akkúrat málið, þetta ástæðan fyrir því að stöðlöð sport að rífa íslenska körfubolta upp, að sýna öllum þessum krökkum hvað þetta mikils virði að vera í íþróttum og fá þetta, þetta náttúrulega bara gal. Má ég heyra amen? Moore stelur bara innkastinu, áhugaverð staðreynd hér. Það nagli í lífið? Keflavik að taka hér 16. titilin sinn, 16. Íslandsmeistaratitilin sinn. Það verður ekkert lið orðið oftar Íslandsmeistari en Keflavik. Það verður ekkert lið á Íslandi, oftar orðið tvöfaldur meistari. Keflavik orðið 30 sinnum Íslands- og bikarmeistari. Twist, núna það tvöfaldur meistarar. Það hafa unni sem fyrsta Íslandsmeistaratitil árið eftir þú fæddist bólina, 1988. Síðan þá hafa þær unni 16 titla, það helming titla. Þetta bara árangur og ég gleymi því aldrei Gústi þegar ég var að spila fyrir Keflavík að þá var sko að átti Keflavík Íslandsmeistara í öllum flokkum. Það hafa unnið. Það bara það magnaður árangur. Það minnið að minnsta kosti einn titil yngri flokk eða meistaraflokk kvenna frá 1981. Já, pældu því. Og kvenna kannan hafa bara hafa nýbyrja að spila kvenna hverju á þessum tíma. Þetta stórveldi í íslenskum körfubolta. Bæði kalla og kvenna og hér Nú sjáum við að síðustu mínúturnar þar eru koma hérna inn á Soffía 13 og það Elsa sem að fá á sig villu og Ingi Þór hundur áfram þar ekki fá sig sæti og slaka á En Snæfell, það ekki hægt að taka Snæfell, það eru deildameistarar, það eru þrefaldir Íslandsmeistarar en það gerir kannski afrek Keflavíkur enn stærra fyrir vikið. Já, algjörlega og það er ekkert gefið í þessu, þó sem sér deildameistari og þóttu hafir Íslandsmeistaratitla á bakinu, þá varum það samt að vinna fyrir því og Keflavíkurliðið bara búin ótrúlega flott í allan vetur og ég bara, veistu, maður eiginlega bara svona stoltur fyrir þeirra hönd, þetta eru ungar stelpur og Það að heldur betur unni sér fyrir þessu. Já, algjörlega. Og það eigi þetta bara skuldlaust, alveg sjálfar. Og þessi sók rennur út í sandin hjá Snæfell. 20 stiga munur. Munurinn var 60 fyrir nokkrum mínútum. Og Snæfellsliðið bara skoraði ekki rúmar 8 mínútur. Keflavík kláraði leikinn á þeim tímapunkti. Svanhvít. Kamila Já, Elsu já. Elsa missir þetta skot Rebekka með frákasti Soffía 25 sekúndur Það stela bara boltanum Eidís Eva stelur boltanum missa tilbaka og Hrafnhildur á Rebekku Anna Soffía með tryggjasta skot og Salbjörg tekur frákasti og það dripla þetta væntanlega út 10 sekúndur eftir 5 sekúndur, fjórar, það Keflavík, Keflavík Íslandsmeistarar, 2017! Innir að til hæmingi Keflavík, magnaður árangur hjá Keflavíkurliðinu og Sverri Þór og öllu starfinni við Keflavík. Það vinna tvöfalt í ár. Stemmingin, frábær. Ætla að senda niður á kjartan alla og félaga Ágúst Björgvinsson, takk fyrir sig. Takk fyrir það Ágúst Björgvinsson og þvílíkt, þvílíkur vetur að baki hjá þessu Keflavíkurliði. Það
Já, þegar tímabilið byrjaði þá bjuggust ekki margir við því að þessar stelpur voru tilbúnar tvöfalt. Þær eru að vinna tvöfalt. Þær eru að klára Snæfellsliði Íslandsmeistara síðustu 30 ára deildameistari í ár. Í geðveikum leik. Gjörsamlega geðveikum leik. Ah, nennir þú að tala í smástund? Ég ætla að Ég er bara að tala svo mikið. En þessar stúlkur eru bara gjörsamlega frábærar. Maður eiginlega bara svona, eins og ég sagði í lýsingunni, maður bara svona stoltur fyrir þeirra hönd. Þetta bara Ég hef aldrei séð svona lið. Nú ég búin að spila körfubolta í nokkur mörg ár og ég hef aldrei séð svona flott körfubolta lið sem er svona mikið að skills, er svona mikið að Já, bara teknískar. Já, bara, Það eru bara klárir körfuboltaleikmenn. Það eru klárar taktís, það eru frábæra tækni. Það er búið að þjálfa þessar stelpur frá því að voru pínulitlar í það að verða góðar í körfu. Það er búið að leggja fullt af fólki og kannski fremstu með þær jafningja í því að Jón Guðmundsson sem verður sennilega einn af okkar bestu dómurum líka. Hann búinn að vinna stórkostleg starf hérna fyrir klúbbinn síðan 1983. Þetta bara undirstaða af góðri þjálfun. Já, það bara þannig. Þetta ekki flókið. Þetta svona, ég kalli þetta næsta hlekkin í keðjunni. Þetta svona næsti hlekkur í þróun körfuboltans kvennamegin. Kvennakörfuboltinn er talsvert yngri en karlamegin. Þannig að veist, það svo gaman að sjá þessa þróun og sjá og líka hvernig stemmingin hvað, þetta bara svo falleg stund. Snæfell líka auðvitað búin að leggja mikið á sig og eiga mikinn heiður skilin. Já, Snæfell og það verður aldrei tekið af Snæfell. Að það búið að gera stórkostlega hluti Ótrúlega. Í þessu litla bæjarfélagi á Vesturlandi. Gunnar og hans fólk og náttúrulega Ingi búin að vera þarna lengi að búin að taka á þetta annað level og sýnir líka landsbyggðarliðum að þetta ekkert vandamál. Ef þú ætlaðir þetta, þá gerist þetta. Er frábær árangur hjá báðum liðum en Keflavíkurliðið er þetta lið ársins það bara þannig og hér sjáum við Sverri Þór Sverrisson og Ariana Moorer þeirra samstarf gekk gjörsamlega upp. Ariana Moorer með frábæra leikir í kvöld með 43 framlagspunkta, 19 frákust, 29 stig, hittir úr 11 og 20 skotum sínum. Og þegar mest á reyndi í þriðja leikhluta þegar vélin fór að hökta þá var hún bensíni, þá var hún svona extra bensín sem Já, já, þá tók hún þetta svolítið til sín og var að reyna að stýra þeim. Þetta hökti, en hún tók þetta bara á sig. Hún er bara með þetta. Umgjörn hérna í kvöld, Pálína, hefur einhvern veginn að sé svona stemming? Það er ekki oft sem maður hefur séð þetta. En það náttúrulega var gríðaleg stemming líka í fyrra. Já. Eins og við hefum sagt, það var frábært í fyrra líka og ég held bara að þetta komið til að vera. Það bara einhvern veginn, kvennakarfan á uppleið og Gríðalegur uppleið og það ótrúlega gaman að fá að vera hérna og taka þátt í þessu. Já, þetta bara falleg stund. Þetta líka kennir fólki það sem að núna þetta komið í sjónvarp og að sýna mikið frá þessu, að tala mjög mikið kvennakörfubolta á Íslandi miðað við bara aðra þjóðir í Evrópu þótt að við viljum alltaf gera betur. Það gaman að horfa á stelpur í körfubolta. Það er bara svoleiðis. Þú veist, ég búinn að vera í kringum þetta, ég veit ekki hvað lengi og það gaman að horfa á stelpur í körfu vegna þess að passjónið sem að þær setja í þetta, það sko oft á tíðum meira heldur en strákum. Ef eitthvað er. Já, en ef við rýnum að sér þennan leik, við sjáum Emilí Ós Gunnarsdóttur koma gjörsamlega tilbúna. Við höfum verið svona smá að kalla eftir henni. Hún svarar okkur með 12 stigum, 12 framlagspunktum og setti hérna stóran þrist. Þetta lítur að vera rosalega gaman fyrir annafólina. Já, algjörlega. Og það sem ég vil eiginlega segja þessum Emilí er að ég veist, eftir að Birna fór að blómstra þess meira, þá dróðum sér bara pínlítið hlé. En hún skilar alltaf til liðsins þessum hlaupum sem hún að gera. Og maður sá bara leið og hún kom aftur inn á þegar voru 5 mínútur eftir, Keflavíkurliðið var bara miklu öruggara. Það var einhvern veginn allar aðgerðir miklu meira samfærandi. Þó sem hún var kannski gælt að fá boltan, þá var hann að taka þessi hlaup sem tælir leikmenn með í. Algjörlega. Hér sjáum við Birnu Valgerði Beinursdóttir sem var í leikbanni þessum leik. Það hlýtur að vera smá erfitt fyrir hana. Já, en hún veist það, ég held bara að stelpur, þær eru, þetta eru svona miklir gaurar, er ég í banni, þú veist. Hún búin að gleyma að hún var í leikmanni. Það bara svoleiðis. Ja. Við sjáum við Snæfellsliðið og að vinna Íslandsmeistaratitilinn 3 ár í röð, vera deildameistari 3 á síðustu 4 árum
þetta frábært afrek en í kvöld mættu þar ofjörlum sínum það bara þannig við ætlum að heyra í Ernu Hákonardóttur sem hann Tómas Þór Þórðarson með hjá sér. Erna hjartanlega til hamingju hversu ótrúlega sætt þetta? Og ég get ekki lýst því. Það bara allt og sætt. Hvað bara gerist því sem fjórða leikhluta? Einhvern veginn þeir voru bara minnkaði til 6 stig mest og svo bara engar körfur tapp. Nei, við ætluðum ekki að leyfa þeim neitt. Við ætluðum bara ónæðina leik og við sannlega að gera það. Var ekkert stress, þá ekki stress í ungu stelpunum fyrir hennar leik að þurfa að vera búin að tapa beinum og mögulega sjá odd einhver staðar ja, á laugardaginn? Við erum aldrei stressaðar. En hvernig að þetta, að vera með svona ung lið, að leiða þetta lið og vera að fluga bandi meistari gatikur bara óra fyrir þessu fyrir tímabili? Bara geggjað. Þetta bara geggjað tímabil og getur bara ekki verið betra. Hjálta þetta til hæmingju. Já, Erna Hákonardóttir, hérna, veit ekki alveg hvort hún heyrir allar spurningarnar svo mikið læti inn í stúkunni, en hún hafði þetta komin inn að leik og setti tvo þrista sem gáu tóninn svolítið. Já, já, ég meina, hún fyrirliðin í þessu liði og hún vildi sína væntanlega þessum yngri stelpum sem eru með henni að hvað hún væri komin til að gera, til með að gera og hún gerði það og spilaði, hún skoraði þetta held ég ekki meira heldur en þessu 60 en hún þurfti ekki að gera það. Nei, nákvæmlega, en þú veist, ekki má gleyma því samt, Jóni, að þú veist, þegar leikmenn byrja svona vel eins og þarna, hún að setja niður fyrstu tvo þristana sem þýðir það að snæfellinga þurfa að eða púðri í að dekka hana. Þær þurfa bara að klippa einn varnamann út hjá sér og þurfa bara að passa Ernu. Hún þekkir raunni bara eitt skot eftir þetta, svona opið, skilur dró líka Snæfellsvöldina út og opnaði fyrir aðra. Þetta sem ég kallað svona gravity á ensku eða hérna hvað séu svona þyngdalögmál að það sogast varnamenn að Ernu sem opnar hlaupaleiði fyrir aðra. Og það er það sem að, ég meina, það er það sem hún gerir. Svo berst hún í vörninni og gerir vel þar. Þannig að þú þarft ekki meira frá henni. Nei, nákvæmlega. Þú langt í frá. Þetta bara yfirtrú. En takk fyrir tókan. Já, takk fyrir mig. Ef við Sko, stelpunar náttúrulega unnuna titul alltaf, en Sverri Þór Sverrisson, þvílíkur sigur vegari sem þessi maður Já, ég veit ekki hvað ég get sagt en hann elsku dreng, þetta skólabróður minn og uppheldis hérna vinnur og vinnur í dag og það bara svo að fylgjast með honum í gegnum tíðina í þjálfun bara búið að vera stórkostlegt og það kannski gaman að koma inn á það að 75 árgangurinn í Keflavík, hann á fullt af þjálfun. Kalla mig, það búið að, sem þessi ekki dendur í körfubolta, heldur í fótbolta líka. Já, já. Bara út allt land og þetta svolítið fyndi, sko. Og það við vorum rosa góðir, sko, í yngri flokkum, í körfu og fótbolta og allt, en í dag ekki að frétta, Sverri raunin eini sem að gerði eitthvað í körfubolta. En það fullt af þjálfurum og hann svona kannski meðal, já, hann fremstur meðal jafningja, við skulum bróða þannig. Frábær karakter, Pálína, og svona smitar út fyrir sér ástriðan og maður sér að hann fagnar alltaf miklu meira góðri vörn en góðum körfum. Já, Sverrir náttúrulega hefur alltaf verið þekktur fyrir að vera svona varnasinnaður. Nú, Sverrir hefur þjálfað mig bæði í, hann þjálfað mig í Grindavík og svo þjálfað mig líka í landsliðinu. Og það sem Sverrir hefur, hann einhvern veginn svona, það eru allir á sama stalli hjá honum. Sama hvort þú, veist, ert Michael Jordan eða Pálína Gunnlaug, skilur, þá eru þau bara jafningjar. Og hann er einhvern veginn, kemur bara eins fram við alla og hann nær svo mikið allir þessi ástríða og allir þessi tilfinningar og allt þetta, bara öll þessi snillt. Hann klínir í einhvern veginn á leikmenn og þeir taka það. Hvernar starfið í Keflavík við fyrir maður að ræða það eins og þú komst inn á í lýsingunni Pálína eða þú varst hérna því að þú meistara hérna að þú með Keflavíku liðið þá vann Keflavík sérst Íslandmeistartitilin í öllum flokkum og bikarmeistartitilin í öllum kvennaflokkum upp og niður og þessi uppbygging, þetta stórkostlegt þessi uppbygging, hún skila sér sko hún farin að skila sér núna í titlum í meistaraflokki aftur sem að er, ég meina þetta er eiginlega bara heimabrugg. Já, þetta eru bara þjálfarar hérðan sem að hafa verið að búa þetta til, það bara svo leiðis og eins og ég sagði, ég meina það eru margir sem hafa komið að þessu en ég verð bara enn og aftur að nefna þátt Jóns Guðmundssonar í þessu, þetta bara að ég meira þess að verið með honum í þjálfun og að horfa á hann þjálfa, þú veist, það alveg saman, það allar æfingar, hann alltaf í botnum, alltaf. Á. Það aldrei mætt og sagði, æ, ellum hana og hérna og spilið. Hann er ekki svo þú. Nei! En hér sjáum við nafna minn, Kjartan Kjartansson, bæjarstjóra og Guðbryggur Norðfjörð, varaformann KKÍ, hérna veita rósir og þetta er náttúrulega bara stórkostlegt.
Þetta bara svo gaman fyrir þetta unga lið og ég held að þetta sé þetta lið sé ja nánast að pari við Önnu Maríu Sveins og þær þegar þær urðu Íslandsmeistarar sko snemma á síðustu öld. Hérna þetta svona að slefa í það í aldri. Ég man ekki hvað við vorum búin að reikna út að meðalaldurinn á þessu liði væri þannig að þetta bara vonandi upphaf að einhverri stórkostlegu fyrir þessa stelpur. Algjörlega Pálína þú talar að þú það langt að þú hefur aldrei séð svona lið áður. Hvað það við þetta Keflavík lið sem að svona nýtt? Það bara allt þetta tæknilega sem það að gera, þú veist eins og allar þessar hreyfingar bæði hjá Tendís, Emilju, fyrsta skrefi hjá Þórunnu. Svo sér maður líka, mér finnst einhvern veginn skína svolítið í gegn. Jóni, leiður til mig ef ég að segja það rátt. Þetta stelpur allar rosalega góð vinkar. Já, ég náttúrulega þekki það. Það sko margar af þeim eru mjög góða vinkonur. Þetta smá aldurspilsamt, sko. Okay. Þú veist, þær eru þarna, Telma og hérna og Emilía og Írena, þær eru rosalega og Þórana. Þarna var Birgir Rut Birgisson, framkvæmdastjóri Dominus á Íslandi að veita Keflavíkur mönnum að stjórn Keflavíkur 1 milljón. Já, það munar ekki dumna. Þetta vel gert hjá Dominus. Djúvillir eru að standa sig vel með. Já, þetta frábær stuð. Þetta bölvaðir meistarar. Sem að þetta fyrirtæki kemur með að körfuboltanum í Íslandi. Já, það verður að sko ég held að við tölum bara ekki nóg það hvað þeir eru búin að hjálpa körfunni á Íslandi að lyfta þessu annað. Og vera með frá sko í langan tíma. Má ég segja eitt þá? Í fyrra þá skaut dóttir okkar Dominus skotinu í Haukaheimilinu og hún skoraði, setti niður frá víti og við fengum áspyrðir af Dominus pítsu og þær voru að klárast þarna. Hverri borðu þetta? Ekki gerir þið það? Nei, það sést ekki á okkur. Það alveg á hreinu. Hér bikarinn að fara á loft. Þessi gullfallegi bikar. Wow. Ariana Moorer var einn leikmaður úrslakeppnina. Það ætti ekki að koma neinum óvart. Hún var gjörsamlega stórkostlega í þessir úrslakeppni. Hún og Telma Dís Ágústsdóttir fannst með svona draga vagnin við Keflavíkurliðið. Telma átti annað frábæra leik í kvöld en Ariana Moorer. Hún toppaði kvöldið, sjáuði tölfræðina, 29 stig, 19 fráköst, 5 stöðsendingar. Hún 11-20 í skotum, 6-6 í vítum. Yeah, hún bæti líka inn í einhverjum stólnum boltum og vörðum skotum, hún bara frábær. Ja, kom inn í svona leik og skora, skila 43 í framlæðin og það bara fárlega frábært og hún á þetta alveg verðskuldað. Þá það Hannes Jónsson, frábær formaður KKI sem ætlar að afhenda bikarinn. Það eru Írena Sól og Erna Hákonardóttir sem að lyfta bikarnum á loft. Til hamingju Keflavík, Íslandsmeistarar 2017. Frábæru tímabili lokið hjá þessu magnaða liði. Íslands og bikarmeistarar með þetta unga lið. Þeim var ekki spáð svona góðu gengi langt í frá. Þeim var ekki spáð inn í úrslitakeppnina. Það eru heldur betur búnar að sýna íslenskum körfuboltaunnendum og íslenska körfuboltaheiminum að þær eru gjörsamlega tilbúnar fyrir stóra sviðið. Frábært lið, frábær liðseild, velþjálfaðar, teknískar og góðar í körfubolta. Takk fyrir okkur kæra Keflavíkurnum. Já, takk fyrir mig bara. Talið þið ekki alltaf um ykkur svo? En reyndar var spáin ekki okkar. Við áttum bara að hluta til. En ekki alveg okkar, en ég sjá við að vera að kýsa bikarinn. Pálina, þú hefur upplifað þetta. Hvernig að vera, hvernig var að vera Íslandsmeistari í fyrsta sinn? Þú varst ung þegar þú vannst þinn fyrsta titil. Hvað 2005? Björk Hafsteinsdóttir að hluta bikarnum, móður Telmu Dísar. Maður einhvern veginn, ég held maður áttaði sig ekki á því hversu stórt og mikið þetta var fyrir maður var eldri. Já. Og ég ekkert viss með þessa stúlku sé að fatta hvað þeir voru að gera. Það alltaf bara að vinna næsta ára líka. Ég, hérna, ég ætla að vitna í mikinn meistar á ensku knattspyrnu að Rio Ferdinand, hann sagði í viðtali, núna ekki alls fyrir löngu, að þegar þeir voru að spila, þá unnuðu titil og þeir fögnuðu raun aldrei. Þeir bara went on to the next one. Já. Og meðan að þetta svoleiðis og ef þær bara taka eina kvöldstund í að fagna þessu, verða ánægði með þetta og fara einbyttu sér að næsta verkefni, þá verður þetta væntanlega eins bara og gullalda lið hjá Björgu og Önnu Maríu og þeim. Það eru þekktir sigur tónar sem að hljóma hér í Keflavík. Þetta ekki gáðulegt, Sverri Þór að syngja hann í mjög lélugu söngvari. En það svo gaman að sjá og heiður á Snæfellsliði sem að hér bara inn í allan tíman og að Óskar Keflavík til hamingju. Snæfell eru sigurvegarar. Já.
þetta gera sannir sigur. Já. Að standa bara og svona innan gæsla bara samfagna með að bera virðingu fyrir andstæðingum. Já. Og þetta bara frábært að sjá þetta og ég held að fólk geti alveg verið sammála það að Snæfellingar eru náttúrulega bara virkilega flott lið og vonandi halda þær áfram byggja utan um þetta eins og það hefur að gera. En ef við pælum aðeins í þessari úrslitakeppni núna 2 ár í röð sem að þetta hefur verið svona hvað allir séu margir inni? Hvað tekur húsið marga? Það eru skipta skoðunum þetta. Ég hugsa að það hafi verið svona eitthvað stær í kringu 700 manns hérna núna. Ég ekki meira það. Ja, þetta eitthvað stær á því róli. Þetta sem sátu hérna á gólfinu og... Já, það er hægt að þjappa hérna inn ef þú setur sko stæður fyrir aftan báðar körfurnar og þjappar stúkunni upp í alveg að þá hægt að koma hérna inn 1200 manns. Ekki segja slökkulustjóranum. En fullt hús og mögnuð stemming. Ég sjá þetta Keflavíkur lið það að taka myndir og hafa gaman. Það bara að njóta þess. Það bara frábært líka, sko það svo skemmtilegt að við séum að fá allt þetta fólk í húsi til þess að samgleðast með þessum ungu stelpum. Já, og þessar ungu Keflavíkur stúlkur hérna sem að æfa hjá félaginu og hérna með þeim hérna til hliðar. Og það skiptir miklu máli þú ert að byggja upp félaga. Að ungviði sjáu að félagið þitt að vinna líka. Já, eins og við tölum við með náðankjartan. Hvað heldur þetta gerir fyrir þessa krakka sem eru bara 10, 11, 12, 13 ára gamlir krakkar horfa á umgjörðuna í kringum þetta, liðið vera að vinna, þú veist, gleðina og allt sem fylgjur þetta. Þetta svo rosalega mikilvægt. Ég held maður átti sig ekki á því fyrir bara maður svona upplifa einhvern veginn sjálfur. Ég upplifa þetta í fyrsta skipti núna með mína, ég og kæri gerum það með okkur dóttur. Henni fannst þetta aldrei neitt merkilegt sem ég var að gera eða sem pappina var að gera en henni fannst alveg ótrúlega merkilegt sem Gunnhildur var að gera og allir aðrir skilur þú veist og þá fattaði ég fyrst finnst þetta svona merkilegt í alvörunni þú veist ég var ekki alveg átta mig mögulega kannski hún þroskast líka ég veit það ekki en einhvern veginn svona ég held að þetta að gefa þeim ótrúlega mikil og miklu meira heldur maður gerir sér nokkurn tíma grein fyrir Þetta það sem að hefur og er rætt mikið í Keflavík að það þurfi að vinna titla og þú veist, til þess að halda öllu yngri flokkastarfinu gangandi þá þarf að hafa fyrirmyndir. Það er rosalega mikilvægt og... Þessar ungu konur sem að voru að vinna hennar titil, þær eru frábæra fyrirmyndir. Já og ég get sagt ykkur það og það sem er svo stórkostlegt við þetta, þær eru bikameistrar og það var keypt ein rúta að bjó. Ég ekkert að grínast, ég meina út af því að þessi stelpur, það smakki ekki áfengi, það reyki ekki, þær eru bara í íþróttum. Þær eru ekki í einhverjum vímuefnum og Yngvi formaði körfuknarstildarinn, hann fór í bónus í dag og keypti svona mikka mús í hennar kampavæðin sem hann hætti að opna og ég ekki að djóka. Ariana Moorer klár í viðtal, Tómas Þór Þórðarson meina hjá sér. Ariana, many congratulations, how's the feeling? There's no words how I feel right now, I can't describe it, I'm just so happy right now. Just take me through the, you know, not only the final series, but the whole playoffs. Your team just grew and grew and grew and just became the best in the land. Yeah, that's what I love about my team, you know. Every game they grow, every practice we work hard, and we just watching them grow every day in practice, and it just leads to the court, as you saw today. What did you think when you came to the first practice and saw your teammates, 17-year-old, 18-year-old, 19-year-old, and now you're champions? Yeah, I was... I wet MVP. Sorry, I had to play along there. No, but you know, they probably thought the same about me. Like, you know, what are we gonna get out of them? You know, I wanted to see if I can push them. You know, and I think I did a good job. You think you might be here next year? It's possible. It's very possible. Congratulations. Thank you very much. Telma, hjartalega til hamingju, bara hvernig líður þér? Það geggjað sko, þetta ólýsanlegt í alvöru tala. Gastu ímyndað er að fá fullt hús bara þegar þetta tímabil byrjaði að vera með fullt hús hérna að vinna titil á heimavelli, þeir eru líka bikarmeistarar. Það var alltaf engin trú á okkur fyrir þetta tímabil, við vissum alveg hvað við gætum og við höfum bara okkar markmið og stóðum við þau. Hver er leikillinn að þessu? Varnarleikurinn, alveg klárlega. Þeir eru búin að vera upp alla yngri flokkana, þeir eru búin að spila svo lengi saman, vinna það endalaust á titlum, þetta er ekki fyrsta sinn sem lyftir bikar, en þessi sá stærsti. Var þetta svona extra? Þetta er allt öðruvísi sko. Allt öðruvísi. Hvernig svo að vera með mömmu og bekknum? Náttúrulega einn best að skita í sögunni, hún bara liðstjóri, hún dælir í vatni í stelpuna sína. Maður sá að hún gat varla hort á köflum, hvernig svona að vera með hana þetta? Það er æðislegt, hún kann þetta allt, hún er búin að vinna þetta endalaust oft og það er bara ómyndalegt.
hvað ætlið þið að gera núna? Vinna þetta 5 ári röð, 6 ári röð, ég meina þið eru varla orðnar tvítugar. Já, alveg bara. Auðvitað, af hverju ekki? Af hverju ekki, til að mikið. Takk. Engi þrýri röð, þetta búið núna, þessi fjórði leikhluti, hann fór alveg með okkur maður. Nei, nei. Ég bara óskaði Keflavíkingum hamingju með frábært season og ég stoltur af því að mínu liði. Við náum að sækja þennan erfiðasta sem er deildarmeistaratitillinn og ég alveg óendanlega stoltur af liðinu mínu. Þetta búin erfiðasti veturinn síðan við byrjum að vera með liði í tveimur hlutum og ég tek bara hattinn ofan fyrir þessum stelpum, það sem leggja á sig og ég ótrúlega ánægður með hvað við náðum langt. En samankæmur eru ógeislega svegtur ef bara fá ekki að lyfta þessum fallega nýja byggar. En ég bara stórt kredit á Keflavík. Hvað ætlir að gera á næsta ári? Ætlir að halda árum að reyna og ná í hérna fallega byggar? Það sé alls vegum. Hann alltaf fallega þess að horfum ekki á hann langt í hann, sko. En í dag bara áraðinni var öll Keflavík megin til að byrja með. Og við bara náðum ekki svara hann meðlega. Við gerum mjög góða tilhörni til þess. Við náum sinni í 6 og 8 stig. Það helst þannig svo lengi. Við bara komum fyrir muna að skora. Við vorum að fá fín skot. Og því miður, það bara raunum verið að slóa sig byrja þeirra svona okkar pínutótt út af læn og við náðum aldrei aftur fullan kraft eftir það. Þannig að hérna bara stórt gerðið á Keflavík. Sjáum snart að við vinnum. Við ætlum að kíkja á liði sem er spáð 7. seti. Spá er bara spá og hérna, auðvitað stefni ég á að gera betur en 7. seti með liði. Og það er ekki langt í að vera orðið aftur sigursælt lið í Keflavík. Þannig að kalla hérna tekur skot frá miðju. Lítur vel út og fer af hann í! Vá! Just an eddy creeper, light on his feet. A young fighter screaming, with no time for doubt. With the pain and anger. Erna, jú, hún færi hann og tekur hann. Super að niður, Birna. Þau eru óreindu að skjóta, Birna, þú veistu að sjæna þetta. Birna, velgerði, berðustundin, kemur Keflavík yfir. Birna móti brindi sig, Birna gefur hún að eyrni. Ariana Moorer. Það er Keflavík sem sigra 69-75. Og ég er bara rosalega skotin í því lið. Þetta er skemmtilega vel mannalið. Ég er bara sjálf að segja. Við erum komna þrjármöndin tveimur, finnir Maríu, Maríu gabbar, vörðum við komum, en Birna kemur, þetta er öflu vörð, Sarber kemst sent framhjá, finnir það tempu á flautinni, Sjálfum, og nú er það allir staðinn á fæturinn, allan að kemla því meginn.